وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. Allah Taala meuwajibkan seumayang bak geutanyoe, zakeuet, dan diyue rukuk seureuta ureuëng nyang rukuk. Jadi, deungon kaidah ilmu usul fiqh, amar secara mutlak geuhamal keupada wajéb. Seumayang, puasa, zakeuet nyang hana tawar-menawar. Na nyang kait, "واركعوا مع الراكعين." Nyan jadi khilaf pendapat. Menurut mazhab Malik, adakala mazhab laén, wajéb seumayang beujamaah di tiap-tiap watée. Meuhai geutanyoe tiap-tiap watée, sigoe minggu sigoe kan ganjil. Jadi, kok mata watée nyang beulagée nyan, han sah beujamaah, seumayang hana beujamaah. Nyang cuma timbul pendapat na itu fardu ain, na timbul pendapat fardu kifayah. Nyang keu nyang galak mantong na dua droe buet galak. Hana nyan geutanyoe nyang galak. Nyang keulhèe sunat muakkad. Entah takalon diri buet Rasulullah dan diri ayat bunoe, supaya takheun wajéb. Pat cit meuteumé huköm sunat bak neumarit lé Rasulullah saboh watée ata beujamaah lagée 27 goe nyang hana beujamaah, nyan meuteumé huköm jih sunat. Deungon sidroe sahabat neujak lheueh seumayang Isya, kan woe sahabat dan seureuta Rasulullah. Han teumeung jamaah ngon Rasulullah, neuulang-ulang teuk 27 goe neuulang-ulang, sehingga ka suboh. Troh Rasulullah seureuta sahabat lheueh seumayang neumeungadu, "Lôn, ya Rasulullah, teulambat lôn pulang. Sehingga lôn ulang-ulang keu Isya 27 goe." Neupeugah Rasulullah, "Gata seumayang sigoe 27 goe taulang-ulang, leubeh afdal nibak sigoe tabeujamaah." Na keuh han sah? Meunyoe takalon diri pun, payah takheun han sah jijak-jak Rasulullah. Watée beujamaah Rasulullah kalon soe hana jak kunjong. Kadang sakét, dan beuubat. Meunyoe hana sakét, geuduek-duek keunoe, lakée teuk rumoh-rumoh, ya Rasulullah. Nah, berat. Pai keunoe sigoe, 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 sagai, kan? Seminggu sekali kita, ya, Pak. Kalau ada mazhab, setiap kali wajibnya berjamaah. Ya. Cuma cara berjamaah, meunyoe sidroe ureuëng imum, sidroe makmum, geudong rot uneuen teungku imum. Ya. Ya, musti rot uneuen teungku imum. Piôh leubeh keunoe teungku imum ukeue. Ya, troh sirat geudong rot wie teungku imum. Ya, meunyoe gandeng radeh, Rasulullah geujakôh bak ulée, peuduek lalu. Ya, Rasulullah teuga, trok tanyoe ureuëng teuga-teuga, sinoe teunaga Rasulullah. Ya, Rasulullah, kalau sini seorang imum, seorang makmum tadi berdekatan. Kalau digandeng, Rasulullah langsung dipindah dari arah sini ke sini. Jadi, meunyoe ka kadang sidroe imum, sidroe makmum. Dia takbiratul ihram, patut imum maju keue atau tanyoe makmum likot. Antara imum dan makmum bék leubeh daripada 3 hasta. Meunyoe leubeh daripada 3 hasta, jamaah sah, pahala berjamaah hana. Ya, miseue tanyoe tasipat, lheueh-lheueh imum, nyang nyoe makmum. Tasipat na lhèe hat, na leubeh. Ya, na leubeh. Hana pahala berjamaah. Ya, jadi meunyoe na, ya, baik. Jadi meunyoe itu ukuran bunoe, dia makmum beucarông teuntang nyan. Soe, bileue teuntang nyan, meunyoe Lôn Teungku Imum han cit ubit dan jaminan. Contoh nyan. Jadi, meunyoe ka, tapi dia berbicara tentang yang cit. Kan?